sore teman-teman ya. Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan channel Pras TV. Ini udah lama banget ini tak bikin video. Kali ini kita bikin video pas hujan teman-teman. Hujan dari pagi sampai sore nggak berhenti. Ini pas pulang kerja nih teman-teman ya. Seperti ini kondisinya. Banyak yang berteduh karena nggak bawa mantel. Itu di sana awan masih gelap. Kita numpang di mana? Alfamart ini. Numpang berteduh di Alfamart. Nah, tuh di sana udah macet itu. Mobilnya gede-gede. Ini waktu saat pulang kerja sekarang 3:30. Ini ada Wirawiri Surabaya. Ini transportasi baru teman-teman. Mungkin nanti jadi videonya agak gelap teman-teman ya. Karena memang nggak ada pencahayaan. Oke, kita nikmati aja nih hujan-hujan ini. Sambil lihat orang lalu lalang. Masih hujan gerimis. Tapi nggak gerimis ini, udah kenceng juga. Kalau orang nggak pakai mantel ya pasti basah kan, karena di rumah ini.
hari semakin gelap teman-teman ya. Jadi videonya sampai di sini dulu. Jangan lupa like juga, komen, subscribe dan juga. Terima kasih sudah mau nonton video ini. Sampai jumpa di video yang lain. Terima kasih teman-teman.